prossimo ad arrivare Parrino oppure Jarak, vediamo. Sì. L'1:44 è Bruno Jarak, prima sul traguardo, manca alla